Banget sama lu, Pos, Pos. Sayang lu kayu. Coba kalau lu perempuan. Joki, apa ya kalau gila begitu ya? Aduh, gua kangen banget sama lu. Lu bagaimana sih Joki? Kira-kira Pak RT main tabrak aja. Ya kagak pos lu cium-ciumin juga. Dari jauh gua liatin lu kayak orang gila, segala pos lu cium-ciumin. Hah, mungkin lu pada ada aja sih. Gimana sih lu? Kangen aja Pak RT sama pos kita. Udah setahun. Bilangin. Oh, bilangin, bilangin. Pancit baru jadi, digaji kagak, ditabrak iya. Lu bisa masukin jadi ke sini lagi, lu pasti begitu aja sama RT lu. Iya, Pak RT. Iya. Begini Juki, kita tuh kalau yang namanya kerja udah ada rasa kekeluargaan, jangan pernah lu tinggalin. Belum tentu lu tempat yang baru lu nyaman. Lu ngerti kagak maksud gua? Ngerti, Gua Pak di RT. sini nih, gua yang ngomong sama lu. Iya, Masih Pak begitu RT. mulu lu pesan gua. Kenapa Juki? Sakit gigi lu? Bukan. Perut. Lu belum sarapan? Iya, Pak RT. Bang Juki, tanya Pak Idan noh, atau lontong sayur belum dibayar? Iya, Bang. Nanti sekalian. Ah, bagaimana sih lo? Ya, Lu mau kemana lu? Pak RT. Kagak kerja lu? Ini perut, Kenapa perut lu? nggak bisa diajak kompromi, sakit perut, mules-mules. Kayak saya mau balik dulu nih. Perut udah mendidih ini Pak RT. Mendidih. Lah iya nih, oh, kalau beli peten jalanan repot. Lah iya dah, iya dah, iya dah. Kata saya kuda saya. Iya dah, iya dah. Kata, Assalamualaikum. Salam. Kipel lu. Wah, gua belum sarapan. Lontong sepiring gua habisin. Iya, Pak RT. Habisan, lontongnya kecil-kecil dikit banget. Udah gak usah banyak omong. Garas aja lu pikirin. Sekarang anterin gua ke kelurahan. Gua mau rapat sama Pak Lurah. Siap, tapi saya pinjam motor dulu ya. Mau bayar utang. Empo Ida, bayar Kenapa lontong. tadi pagi kagak lu bayar sekalian sih, Juki? Buru-buru soalnya. Ya udah suruh bayar. Cepetan, cepetan anterin gua. Siap, pinjam beneran dong ya. Iya dah. Ih, baik Pak RT. Pinjam Pak RT ya. Mana? Lu motor gua. Oh iya. Emang kaki kan naik motor. Iya Pak RT. Bener si PA lu emang lu nyusahin RT mulu. Tadi kan kita Mau kemana Bang Juki? mau ke warung Po Ida gua, mau bayar utang. Anterin gue dulu yuk, Bintaro. Gue buru-buru nih. Ya nggak bisa Bang. Habis dari warung Po Ida, gua mau. Deh, kembodenya yang kesiangan dikit. Besok juga ketemu. Iya, tapi gua ditungguin sama Udah nih 20.000. Belum jalan. Ah, kalau begini, ya ayo. duit aja lu tahu. Ah, duit siapa yang nggak doyan? Ayo. Aduh. Lama banget lagi si Juki. Gak tahu apa ya, gue lagi tungguin Pak Lurah ini. Aduh. Lagi ngapain Pak RT sendirian di pos? Tumben-tumbenan sendirian. Gue lagi nungguin si Juki, Ceng. Dia pakai motor gua buat ke warungnya Po Ida. Oh gitu. Lagi kenapa Pak RT nggak ikut sekalian ke sono? Lah gua udah sarapan, Ceng, di rumah. Si Juki mau bayar doang. Tadi pagi juga sarapan. Cuma katanya dia lupa bayar. Duitnya ketinggalan aja kata. Alah, dia aja. Dia memang sengaja, emang niat ngutang. Emang dasar si Juki emang. Mana sih Bang? Pasar, gue mau ke Bintaro. Ada proyek nih di sono. Ini proyek, romannya kenceng nih proyeknya. Ya lumayan dah, pinggiran. Udah, nggak apa-apa, sini aja Juki. Bang, makasih ya, sini aja deh. Iya sama-sama Bang. Tadi Makasih juga ya Iya, 20.000-nya ya. Iya, sama-sama. Ntar kalau ada lagi ya. Iya, iya. Makasih ya Bang. Oke. Ya. Si Juki tuh beneran banget dah. Juki! Astagfirullahaladzim. Bangun, bangun. Makan ikan asin sama garam. Mau kemana lu? Mau ke pos. Anterin gue bentaran deh, Juk. Nggak bisa, Po. Udah ditungguin. Ditungguin siapa sih? Ayo udah anterin. Anterin kemana sih, Po? Pulang. Bukan, anterin ke Ciledug. Ciledug. Kagak bisa, Po. Udah ditungguin. Kejauhan kalau ke Ciledug mah. Ah, banyak ngomong lu. Nih gocap, ayo jalan. Po, dikata kagak bisa juga. Ah, ya udah. Ayo jalan. Ayo naik. Aduh, ini motor ya. Jelek amat Juki motor ini, lu, ah. Po. Bersejarah ini. Aduh, Po, pelan-pelan lah, takut jatuh nih. biarin pun jatuh, Po. Ke bawah ini. Ya, ya iyalah jatuh ke bawah, masa ke atas. Budok dah si Juki dah. Kagak ngertiin banget deh, padahal gue pengen rapat sama Pak Lurah. Si Juki ah, udah sini aja. Sini, Po. Ya, sini aja. Nih, tambahan bakal lu beli makan. Alhamdulillah, makasih ya, Po. Tuh, untung kan lu nganterin gue ke pasar. Ya, makasih ya, Po. Yaudah, sana. Udah ya, Po ya. Ditungguin Pak RT nih di Ya, pos. sana hati-hati ya. Ya. Hati Juki. Ya. Ya. Budok dah si Juki dah. Teplon aja si Jukinya Pak RT sekarang. Teplon. Hah. Kor juga ada pulsa gua. Telepon lagi. Halo Juki, Ya, Pak RT. di mana sih lu? Lama amat ya. Bannya tadi bocor. Bocor. Masa tadi dari rumah kagak ngapa-ngapa gua pakai. Iya, namanya juga musibah. Ya udah buruan, gua tungguin nih. Iya, bentar aja nih kelar, Pak RT. Hah, macem-macem aja dah. Aduh. Wah, gawat nih Pak RT nih. Udah nelponin mulu nih. Mesti buru nih. Hah, macem aja deh Juki. Oh ya Ceng, bini lu mana? Tumbennya kagak kedengar suaranya. Itu dia teh, tadi dia ngomong sama gua, katanya mau ke pasar Ciledug. Tapi ngomong juga katanya mau mampir juga ke Bintaro. Oh, lah kagak lu anter. Lah kan motor udah dijual teh. Gak bujuk motor pakai dijual. Entar mari-mari bini lu jual juga dah. Biarin kalau ada yang mau mah. Lumayan buat modal kawin lagi. Lah emang lu berani sama bini lu? Entar kalau bilang bini lu biar smackdown lu. Jangan dong teh, ntar gua bener-bener di smackdown nyampe di rumah dia. Lagian ngomong-ngomong si Juki ngapa belum nyampe? Perasaan kalau yang namanya nambel ban kagak selama ini deh. Makanya itu. Gua jadi puyeng gua sama Juki. Ribet banget. Dibikin naik darah mulu gua kalau sama dia. Sabar teh, bentar lagi kali dia nyampe. Kudu sabar emang. Ini mah gua udah kebangetan sabar, Ceng, kalau ngadepin Juki. Kelewatan sabar gua ini. Nah, no dia si Juki no. Hah? Ngajar lu. Lama amat sih. Kan lu tahu gua mau rapat kelurahan. Maaf, Pak RT. Lagian motornya doyan amat sama paku lebih dari 5. Jawab aja lu bisanya lu. Ya udah buruan anterin gua ke kelurahan. Gua udah telat nih. Aduh, maaf nih Pak RT. Pak RT minta buru-buru, saya juga minta buru-buru. Tiba-tiba pengen berak. Beneran nih. Hah? Lu belum dari tadi pakai acara mau berak lu. Ceng, gua numpang di rumah lu ya. Udah gua berangkat biarin. Bisa habis sabar gua sama lu. Berarti saya kagak nganterin nih. Kagak usah, lu jagain di pos. Gua berangkat. Pak RT, Gua berangkat sendiri aja. siap. Bisa Pak RT. Belum. Hati-hati Pak RT. Jengkel sini lu. Hati-hati. Udah, kagak bener. Udah yuk. Emang lu dasar nyusahin mulu lu. Apa ini motor ya? Iya, bannya bocor lagi. Kagak. Apa bensinnya kali ya? Jangan-jangan ya. Kosong. Aduh. Perasaan tadi pagi masih ada. Kebangetan bener si Juki dah. Udah gue disuruh nunggu. Sampai gue telat ke kelurahan rapat. Juki, Juki. Lu bener-bener Juki. Ah.